Hello guys, welcome back to my channel, Lingkungan Channel. Oke guys, pada hari ini saya ingin unboxing satu paket dari Shopee yang saya order. Ini paket berisi gunting surung yang mencas, dia tanpa wire lah, wireless. Oke, sekarang kita akan unboxing dia. Kita akan buka paketnya dulu. Ini dia guys, dia bagi satu set gunting tangan ataupun gunting rambut manual, dan juga satu kabel untuk gunting rambut untuk badan. Oke, sekarang kita akan buka dulu ini. Oke, ini dia guys, untuk tutup badan dia bagi satu kain dan gunting tangan, gunting manual, sisir, layer. Oke, sekarang kita akan buka dia punya paket yang ini. Di sini gimana bukanya? Ini lihat ini ya. Ini dia bagi satu gunting. Ini dia beri nampak isi kandungan dia invisible kabel. Beri nampak di sini ada baterai dia, ada dia punya dinamo ataupun dia punya motor, dan ini dia punya adjustable. Oke, dan juga disertakan charger 4 size untuk rambut, dan juga minyak serta manual dia. Oke, saya pun tidak tahu tajam atau tidak, kita akan coba apabila ada customer lah. Oke, di sini switch on dia. Nah, laju ya. Di sini dia ada bagi power, dia punya power battery. Ini adjustable dia. Oke, bagi siapa yang berminat dengan clipper ini yang gunting surung wireless dengan kabel invisible, kamu bolehlah cari di Shopee ataupun Lazada. Ini memang berbaloi lah, memang lawak dengan harga yang berpatutan. Siapa yang berminat bolehlah order. Oke, thank you. Jangan lupa subscribe, like, dan share video ini.